Imwilou dahmas. Kak en aramas ahpw lesohn time, rong douluhl. Ni kepkrowa. Lousang lou. Pahn krou me kapakapio, apaloula. Oh, yeah? Sawa kan. Lou deste lou minta. Ia. Microwave ita. Dahke palpalingki. Mwen aramas, eh? Kilang, ih me se manokehla ong. Mie medemedewe se pahn kihong, ia. Ehu soh, ehu atail apehko powe pwehn pwukada tienus ko. Pwehn ekis karongehla mehkan ahpw mwahu tar pwukat. Soangen, edin atail kompoalo lel soangen time. Kak en stelou. Keneinei pwe sapwellime sending pehkante rongala. Io, udahte pwukadahdo sawa kan doh. Kitail pwok kehlail iangahki. Koaros one time. Mete waluh me nda weneu. Mete weneu. So ia ehu, 2, 4, 6. Io. Da mwen, mwerekis litopwin Pohnpei, meste Merika. Kei, wasa me kin tepin were. Tengala pwung wasa me kin sohte lou. Mwein ahi lekehda mwein e pahn mwahu. Okay. Na. Kak kak mwohd awi. Ito mwohd pohn sehre kirpwe. Ahmw litop kante. Tangasang uhk. Eh? Sohte. Sohte mwahu kitail pwok sape kodala. Kitail mwomwen color mwahu size. Lamasa kihong apehpeh me pahn ekis wihsasal. Ahpw mwahu sat.